Qave içip, medeniyet ve siyaset aqqında laf etmek, paytahttaki ArtHub platformasında Yevrovideniye musafirlerine qırımtatar medeniyeti taqdim etile. Milliy kiyimler, yemek ve bu diyarnıñ tabiatı aqqında ikâye etile. Esas mesac, çetel auditoriyağa Qırım Ukraina olğanını hatırlatmaqtan ibarettir. Ukrain paytahtınıñ merkezinde Qırım musafirçiliginiñ müiti yaratılğan. Cezvede pişirilgen qave, şarqnıñ tatlı aşları ve samimiy subetler. Qırımtatar halqınıñ yetekçileri yarımadanıñ işğalcilerden azat olunacağı aqqında arzu ete. Milliy arbiy bölükniñ teşkil etilmesi aqqında aytqan edik. O politsiya vazifelerini eda etmek kerektir. Putin anda ruslarnı öldürmege isteyler, dep adamlarnı qorquzmağa tırışa bile. Öyle bir şey yoq. Qırımnıñ bütün insanlar içün, er bir millet içün oñaytlı olmasını isteymiz. Qırımnıñ azat etilmesinden soñ Meclis reisi Refat Çubarov dağlarğa çıqmağa arzu ete. Anda ana-babasınıñ evi, Vatanğa qaytmaq, balalıq arzusıdır. Bu arzunen bağlı planlarımız çoq edi. Bugün anda yaşamağa mümkün edi, amma o vaqıt özümizni işğalcilerniñ talap etkeni kibi alıp barmaq kerek edik. Qırımtatar siyasetçileri aytqanı kibi, bu tedbirniñ sayesinde olar sanki dersiñ Qırımğa barıp keldi. Çünki yarıştırıcı ameliy sanat sergisinde özgün quyum şeyleri, qırımtatarlarnıñ turmuş ayatındaki eşyaları, eski milliy kiyimler taqdim etilgen. Mında özgün qırımtatar nağışını köre bilesiñiz. Aqiqaten özgündir, çünki eki tarafından da örnekleri aynıdır. Yarımadanıñ nebatat alemi aqqında daa bir sergi ikâye eter. Ayatiyatçı Yuliya Krasilenko uzun vaqıt devamında bu diyarnıñ ösümlikler alemini ögrenip keldi. Zenaatdaşlarınen ösümliklerniñ qırımtatar serlevaları luğatını azırlay. Şimdi ekspeditsiyağa barmağa çare olmağanı içün Qırım nebatatı obrazlarınıñ resimlerini yapmağa tırışalar. Bu er şey Qırımnı ukrain haber diskursına qaytarmaq içün ve tek ukrain cemiyetine degil de, amma Yevrovideniyege kelgen çetel jurnalistlerge de qırımtatarlarnıñ tek hırsızlağan topraqlarnıñ degil de, medeniyet, til, turmuş ve güzel özgün urf-adetlerniñ saibi olğanını hatırlatmaq içün elimizden kelgenini etmege tırışqanımıznı tasdıqlay. Qırımtatar medeniyetiniñ künleri çerçivesinde Yevrovideniye musafirleri içün daa çoq meraqlı şey azırlanıla, toy adetleri, eski urba ve quyum şellerniñ sergisi. Elbette ki, 2016 senesi yır yarışınıñ ğalibi qırımtatar yırcısı Camalınen subetlerniñ keçirilmesi de nazarda tutula.